Haimena je tingchua ma i zai haimena je kelum de lei. I Awang Riame ne nemai hebaikeu hezie 16 hemamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge kakleube kakebuakbe kachibe pedai ze helui chimakme ramme ne Konjen Hanjari Leikai, Imphal West District ge tattibe kam mai tingmui hige ziemmename ruage gimi kap gai beibe gene mina hang mengeume kahezam de lei ze kacheu de lei. Zaine mina hang mengeume kahezambe ruage mpuinung mina hangkat zaine mpuimi henapoine mina hangkat du kahezam de lei ze acheu de lei. Zai chige kahezamme ruage mina hangna je hezam du hezam nteusang ze lamui lei. Zai nzenai hebaikeu hezie 15 ntak mai ge Manipur Policeme ne sa lei. Zaine North East State Nagaland ge kelo medai gu kedei pampaume Kukime Beisumpui, Jalukie, Nkyo zaine Peren ge bamme kelome ramme ze Zeliangrong Baudi Nagaland zaine Assam Manipur Nagaland gu zaine Zeliangrong Youth Organizationme ne nemai hebaikeu hezie 16 hemamai tingchu nchat 10 hige Nagaland Jalukie Town Mister Kumui Nringki gene hero bam gai ra hangge kû gai de lei ze kacheu de lei. Zai hero ge wang ra hangge kû gaime zaine kelome ramme ze meeting hero ge ze wang gai sing gai ra hangge chichang gai de lei. Zai aipau hero ge ze sam heki keu ra hangge petâu dilangbe ze raheram puâ peibe Kukime kelome hangge zaine PS Haokip ne sam aibuk lesi ge anui Zeliangrong menai Kukime nguapuina kat tewbe lam ge peling makbe raupatbe lam ge heki keu rabe lei ze sa lei. Zaine North East State Assam gu State Forest Minister Chandra Mohan Patowary ne sa ze, henai kum tingkum kum 2023 gene makum tingkum 2024 season tâlui hangge Kaziranga National Park hekaune kaikanduibe bam benai heradi bambe bam Tiger Reserve ze lekai dai ne lei ze kacheu de lei. Pie neime hangge zaine mbei kanruime hangge chipau ziegene Kaziranga National Park hekaune kaikanduibe bam ge benai Tiger Reserve ge heradi pie neime hangge mbei kanruime zaine pie neime leine pie dai dau dui de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur gu heturambe ki High Court ge railangbe tew ze samrambe pui judges hangge mpuimi je kelang gaibe ze tribal nrompui Golmei Gaipul Silu Kabui, Judicial Officer, retire tat tibe pui je kelang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur gu heturambe ki High Court ge samrambe pui judges hangge Golmei Gaipul Silu Kabui je kelang gai ra hang Indiaram gu Supreme Court heturambe ki ne henai kum tingkum kum 2023 keriekeu hezie 10 mai ge hero bambe gene kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai mina hangna ze du chi Manipur heturambe ki High Court ge samramme judges hangge kelang gai lei ze du kacheu de lei. Zaine ai mina hangchu Manipur gu heturambe ki High Court ge samramme judges hangge kelang gai kahechime ze tew ntip kaibe ta swearing in ceremony ze nemai hebaikeu hezie 16 hemamai ge bam gu lei ze sa lei. Zaine Assam Hojai District ge nzenai hebaikeu hezie 16 ntak mai ge Assam gu Directorate of Vigilance and Anti-Corruption Team ne BDO, Block Development Officer, kau mina hangkat kecharangkâng lutewbe kau ze ngaudau lu ze nimni de lei ze kacheu lei. Zai chige government officer kau nimnibe pui zi ze Sewali Chakraborty lei ze kacheu de lei. Zai pa ze Hojai District ge Binakandi Development Block ge Block Development Officer kau lei ze sa lei. Zai Binakandi Block gu BDO Sewali Chakraborty ne pa tâtew gaibe mi zaine pa tâtew gai luaibe mi ze kecharangkâng 10000 kie de lei ze kacheu de lei. Zai kecharangkâng peibe peu ne paulia gai bei ze kecharangkâng lu lu ze National Highway Nish Katiatoli Nagaon District gene pechu ze nim de lei ze sa lei. Zai Israel kedei Palestinian menai Israelme hereitewbe bam ge Indiame ramme, lesiname zaine mâtâtewme ramme pelageu lak ze tewdau lak ze ntau dime mina haî sekuime ze Israel kedei gene Indiaram kedei teiwang dai de lei ze kacheu de lei. Zai Israel kedei gene Indiame ramme Indiaram kedei Gandhi International Airport nelimbe tesau bam ge wangchang gai ze Indiaram gu Union Minister Kaushal Kishore ne ngau hedau ai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaramme gu neilimbe ziemmename ram ze pungbe, zai Israel kedei ge Indiame ramme mina 18,000 riame bam ramme ze pungwang kam mak tâne petâtewbe operation ta ze tew ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur kakleube kakebuakbe patbe bam gene tewdau lak ze Mizoram State ge pakpat ze relief camp ge ’nseukuame Jewish herasieme tribal Kuki-Zo hezatme mina haikat ze riaksena riagume Hamas sipaime ne Jewish herasie kiebe bam Israel kedei ge hereitewgutbe lam gene Israelme hangge hezie nai ’nsang hegî ’nsangne kelum ze la lei ze kacheu lei. Zaine Assam ge Assam State Level Police Recruitment Board, SLPRB Assamme ne sa ze Assam Police henai kum tingkum kum 2023 gu tabam kanrobe Sub Inspector, SI, Constable, Driver Constable zaine mâtabam kanrobe pelang kecham chambe 5,563 gu post ze namai hebaikeu hezie 15 hemamai ge registration ze tewchu gu de lei ze kacheu de lei. Zaine namai hebaikeu hezie 15 gene wang dai rabe 10keu November hezie 1 ria nang ai Assam Police henai kum tingkum kum 2023 gu recruitment ge registration ze tewdui lei ze kacheu de lei. Zai nang registration tew ra hangge mobile, desktop, laptop zaine kecham chambe computer ki ramme gene du tat ze tewdui, nangnui kangme dage computer teime dagene du tewdui, zaine nang ne mobile gene tew ra hangge chang lei dizai na penui gu website slprbassam.in ge nang login tew lu ze tewdui lei ze kacheu lei. Zai Israelme ne Palestinian kedei Gaza kacheube bam ge guagut ra hangge chang dibe ziegene Palestinian kedei Gaza kacheube bam ge ziemmename bam ramme je South ’mbia ’nchat kakechum lungge tatkam de ra hangge pehî pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai Israelme ne Palestinian kedei Gaza kacheube bam ge ziemmename bam ramme je ’nchat kakechum hangge tat ra hangge pehî pei gaibe luigum ze ’nchat kakechum lungge penui ne herei du hereigut mak zaine strike du tew du tew me lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze ’nzenai ’ntak mai ge Palestinian kedei Gaza ge ziemmename bambe million 1 riagum ze South ’mbia tat ti de lei kagene mi hangsame penui dei lei ring zaine du ring gu zaine chai zaine du aigene chai gu lei ze tat du tat ma lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Manipur gene mina hangkat Jewish herasie kau Jerusalem ge bambe kau petingkum 29be zi Eliezer Chungtang kacheube peu ne lei ze Palestinianme je hereitew ze ’nggi ra hang Israel sipai ruage herua gai de lei ze du kacheu de lei. Zai Palestine kedei Gaza kacheube bam ge bamme Hamas sipaime ne Israel kedei ge hereitew ze ’nggi gutbe lam gene Israelme ziemmena chaibe kuâ zaine kahezambe kuâ za ’nzenai ’nchat ka 24 lungge seu dai me lei kagene Gaza gu Health Ministry ne sa ze Palestine kedei Gaza kacheube bam ge Israel sipaime ramme ne hereinei limbung tei lu ze air strike tew ze bomb kedi kedibe tuakeu ze puakpatbe gene chuna Palestine kedei Gaza ge bamme ziemmena chai chang dibe 2,329me chai chang de lei ze kacheu de lei. Zaine kahezamme ze du mina 9,714me chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai ’nzenai ’ntak mai pe rabe sua ’nchat ka 24 lungki gene Israelme ne Palestine kedei Gaza kacheube bam ge air strike tew ze bomb kedi kedibe tuakeu ze puakpatbe gene mina 300 chai zaine 800me kahezam de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge 23rd NSF Martyrs Memorial Trophy henai kum tingkum kum 2023 gu mipî ne ’nsui ze ’nta kahelitbe final match Red Scar FC benai Liangmai FCme ’nta lu ze Red Scar FCme ne Liangmai FCme ze 4-2 gene dui ni de lei ze kacheu de lei. Zai chige final match kantabe ge Liangmai FC gene Peren District Nagaland Lalong kelompeu Mr. Winam Tiu ne best player hetu hi ze ngau de lei ze kacheu de lei. Zai Mr. Winam Tiu ne best player hetu hi ge kecharangkang ngaube runne mak ze pe hangge gari poine scooty ze du ngau de lei ze kacheu de lei. Zai aigum ze state level gu anui kanta helitbe ge ze Zeme ro gene aigum ze best player ngaube ze hemai lut gene railangbe rei lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ai Zeme ma ’nsa lam gene haimena ze chilia gai de lei. Aigene namai hebaikeu hezie 16 hemamai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.